Hola a todos, hoy les voy a enseñar cómo tener comida infinita y hacer para que la fogata nunca se te apague en 99 noches en el bosque. Empezaremos talando mucha leña. Recuerden que también deben subir la fogata por lo menos al nivel 3. No se preocupen por el ciervo, la primera noche no nos atacará. Una vez que hayamos recolectado por lo menos 50 de madera, debemos comprar las parcelas de granja que nos darán muchas zanahorias y eso será clave para nuestra supervivencia. Cuando vayan a talar árboles deben sembrar los brotes cerca de la fogata todo junto, ya que de esta manera tendremos madera cerca sin la necesidad de ir tan lejos. Solo miren la cantidad de madera que estoy sacando. Ahora juntamos toda la madera y lo pondremos en la mesa de trabajo. Si el fuego se les comienza a apagar solo, deben poner un poco de madera a la fogata. Después de recoger toda la madera, volvemos a plantar los brotes en el mismo lugar para así tener más madera. Ahora nos dirigimos en busca de más chatarra. Una vez que hayamos recolectado la suficiente chatarra, debemos crear la olla de crack y el procesador de biocombustible. De esta manera, con el procesador de biocombustible tendremos siempre alimento para nuestra fogata, y con la olla de crack lo único que tenemos que hacer es meter algunas zanahorias y maíz a la olla. Puede ser cualquiera, incluso lo puedes hacer con carne, y como podemos ver, una sola sopa me llenó más de la mitad de la barra de comida. Las sopas no lo tienes que llevar en la bolsa como otras comidas, lo puedes tener en el inventario. Y para subir la fogata al nivel máximo solo ponemos más zanahorias en el procesador de biocombustible y de esa manera nunca se nos apagará el fuego y siempre tendremos mucha comida. Mientras más parcelas tengan, tendrán más zanahorias para la fogata y las sopas, así que compren todas las que puedan, con unas 15 parcelas son suficientes. Cuando tengan las suficientes zanahorias podremos subir la fogata al nivel máximo. No se olviden de suscribirse y dejar su me gusta al video.